رسول الله سلام عليك يا رفيع شان يا رفيع شان يا رفيع شان رسول الله سلام عليك يا رفيع شان يا رفيع شان يا رفيع شان فمريض أنت عائده قد أنتهه الله قد أنتهه الله قد أنتهه رسول الله سلام عليك يا رفيع شان يا رفيع شان يا رفيع شان فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم الفتن ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم من الفتن فهم القوم الذين هدوا بفضل الله قد سعدوا وبغير الله ما قصدوا ومع القرآن
ببركته وهدنا الحسنى بحرمته وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بنية القبول وتمام كل سوء ونعمل وصلاح شأن ظاهرنا وباطنا وبنية أن الله يفتح علينا وعلى أولادنا وعلى جميع طلاب العلم فتوح العارفين وأن الله يقضي حوائجنا وحوائج الحاضرين والحاضرات أن الله الكريم مبشرا بالرحمة والمغفرة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعل اجتماعنا يسر قلب النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على من هو شيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وعلى من هو الشيخ محمد زين بن عبد الغني وعلى من هو به أسلافنا الصالحون وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه ومن أما بعد الحمد لله. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kembali kita dikumpulkan oleh Allah dengan sama-sama memakmurkan waktu antara maghrib dan isya dengan menimba ilmu daripada ilmu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul bersama-sama pada malam hari ini segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala urusan kita, urusan dunia maupun urusan akhirah dipermudah oleh Allah, dan mudah-mudahan yang sakit Allah sembuhkan, dan mudah-mudahan Allah luaskan rezeki kita yang halal lagi berkah. Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang salih dan salihah, dan mudahan kita sabarkan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, berkumpul bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurga firdaus bighairi hisab. Amin amin wa rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari yang dirahmati Allah, sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin, kita mohon kepada Al-Ustaz Ardiansah, beliau lulusan Darul Mustafa Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Kita mengambil berkah pada beliau walaupun 5 menit. Aku rajak oleh malah sekarang bertamuan nazilan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana wa iyyakum fi hadzal makanil mubarak. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi asy-syurafa wal kurama wa ala jami'il anbiya wal mursalin wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ahbabna al-kiram al-muhtaramin wal mukarramin yang memuliakan khadimul majlis, ulun sekali lagi minta maaf, minta ampun, terima kasih atas waktunya karena diizinkan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata, di mana kita di sini sama-sama ingin niat ta'lim wa ta'allum, yakni belajar dan mengajar, di mana kita di sini selain tujuan hanya ingin menghadiri
yang mana sebagaimana kita ketahui dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana wallahu alam, ghanimatul majlis dzikir al jannah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hadiah atau perumpamaan upah yang didapat kalau orang tersebut mau menghadiri majelis, yaitu surga. Surga ini bermacam-macam yang kita dapatkan, khususnya ketenangan hati. Maka kalau kita majelis, mungkin daripada kita banyak yang berisi masalah, banyak yang punya problema ketika hidup, maka ketika menghadiri majelis seolah-olah masalah itu tidak ada, seolah-olah masalah itu hilang. Jadi timbullah ketenangan di dalam diri kita. Nah, itulah yang disebut al-jannah. Karena di surga itu tidak ada kewas-wasan, tidak ada kesia-siaan, semua ketenangan. Jannah itu masing-masing Allah Subhanahu wa taala memberikan surga kepada orang-orang yang hadir di majelis. Ada yang si A, ada yang si B, ada yang si C, semuanya bermaknakan surga. Hadirin wal hadirat yang memuliakan, khususnya fillah fadhil majelis, di mana di dalam majelis tersebut akan yang mana sudah disampaikan beliau, kita diberikan taufik dan hidayahnya untuk menghidupkan waktu maghrib, waktu yang sangat-sangat berharga, waktu yang singkat namun berarti sangat banyak. Ini tak lain dan tak bukan melainkan adalah anugerah, adalah keutamaan atau taufiknya, yang mana berkah Rasulullah jualah, berkah Nabi kita jualah, yang mana amal yang kita kerjakan sedikit namun pahalanya begitu banyak, begitu besar ganjarannya untuk kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita tergolong dan kita diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak, khususnya sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kita akan bisa memasuki dalam surganya Rasulullah, surganya Allah, melainkan itu umatnya Rasulullah. Bagaimana Rasulullah bersabda, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qalu ya Rasulullah, wa man ya'ba ya Rasulullah? Man yuti'illah faqad aba, wa man aba kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qalu ya sahabat itu, man aba ya Rasulullah? Ini sambungan hadisnya, waman asani faqad aba. Maka dari Rasulullah, semua umatku pasti masuk surga, semua umatku pasti masuk surga, illa man aba, melainkan orang-orang yang enggan. Lalu sahabat mengatakan, wahai Rasulullah, siapakah yang orang yang enggan tersebut? Maka Rasulullah menjawab, orang yang enggan tersebut ialah orang yang bermaksiat kepadaku. Maka mudah-mudahan kita sekarang didudukkan di dalam ini majlis, dalam ini langgar, mudah-mudahan berkah yang kita minta setiap hari, ihdinas siratal mustaqim, hidayah senantiasa yang kita minta, walaupun cuma sholat tapi bermakna seterus-menerusnya, yaitu ihdinas siratal mustaqim, berilah kami ya Allah jalan yang lurus. Mudah-mudahan kita diberikan Allah sidik, yakni kejujuran sungguh-sungguh dalam meminta kepada Allah, dan semoga Allah kabulkan apa yang kita hajatkan. Amin Allahumma amin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tetap ulun berkata-kata, melainkan semata-mata mengabulkan hajat daripada fadhil majlis. Para lawan, kita ucapkan terima kasih kepada saudara kita Al-Ustaz Ardian Sakit, doakan beliau, mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan badan beliau, Allah luaskan rezeki beliau, dan mudah-mudahan Allah terus jaga beliau dan Allah jadikan beliau penyambung lidah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita pun yang berhadir di sini mudah-mudahan
rabbal alamin. Kemudian kita membaca kitab Hidayatus Sadiqin fi Suluki Maslakil Muttaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ila an qala. Bahagi ketiga membaca Al-Quran. Jadi kemarin Al-Imam Al-Ghazali beliau membagi 4 waktu sehabis salat subuh. Nah, kadang kita itu kan bingung, habis sembahyang subuh kita berwirid, habis berwirid kadang matahari itu masih belum timbul lagi, jadi bingung yang apa bacaan kita baca habis sembahyang subuh tersebut. Ujar Sidin, bahagian yang pertama adalah berdoa dengan doanya Nabi Muhammad SAW, atau dengan doa para sahabat-sahabat Nabi Muhammad, dan atau jersidin dengan doa orang-orang soleh yang karangan-karangan daripada orang soleh. Bahagian yang kedua dengan memperbanyak membaca tasbih, kemudian berzikir dan bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Bahagian yang ketiga yaitu membaca Al-Quran. Nah, dikatakan tidaklah seseorang ingin berbicara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dengan membaca Al-Quran. Artinya pun kita hendak berpanggil lawan Tuhan kita yang menciptakan kita, maka hendaklah kita membaca Al-Quran. Di situ hubungan antara kita dengan Allah. Jikalau kita ingin mempunyai hubungan dengan Rasulullah SAW dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad, maka hubungan antara kita dengan Allah adalah dengan kita membaca Al-Quran tersebut. Makanya salah satu wasiat daripada Al-Habib Umar, ujar Sidin, jangan sampai kada ingat sehari semalam itu membaca Al-Quran. Sekemampuan kita siapa? Misalkan sehari semalam kawa 30 juz, bismillah. Sehari semalam kawanya 15 juz, ayo bismillah. Sehari semalam kita kada kawa sejuz saja kada kawa ulun. Jauhan banyak dari pagi sampai jam 12 urun masih di pasar. Ayo bawa Qurannya ke pasar. Boleh aja. Asal dulu aja. Sambil menjaga toko, misalkan sambil membaca Al-Quran, karena keberkahan tempat bisa disebutkan dengan bacaan Al-Quran. Yang semalam setelah Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, rumah Sidin itu setiap jengkal tidaklah setiap jengkal daripada rumah Sidin kecuali sudah dikhatamkan Al-Quran. Tangga-tangganya Sidin itu, misalkan tangga Sidin 100 lebih, setiap tangga itu sudah dikhatamkan Al-Quran. Allah la ilaha illallah. Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, ada kalau kisahnya semalam itu, selama hidup Sidin hendak minta olahakan kubur, minta tabukan kubur. Maka di ketika itu ada orang menabuhkan kubur besan Sidin. Ujar Sidin, persiapan aku pacangan meninggal dunia kelak. Sudah siap, lubang kubur itu sudah siap Sidin, apalagi kain kafan. Ini yang kita perhatikan dari guru-guru kita itu. Beliau kalau sudah bulik dari Hadramaut itu, kadang sebagian mereka itu nukar kain kacinya ditarik, nukar kain kafannya itu ditarik. Sebagian kawan kita kadang sempat terpikir tentang kayak itu. Subhanallah, ada sebagian mereka itu terpikir nukar kain kafan itu. Siap pacangan hendak meninggal dunia itu. Ada arwah mama dulu di ketika beliau hendak meninggal sehingga pesan di sini, ini ada kain kafan itu diolah Sidin kayak ikatan-ikatan itu, Pak. Jadi setiap ikatan itu 1000 kali la ilaha illallah, 1000 kali la ilaha illallah, sampai itu dipaksa disimpan Sidin. Yang kain tersebut di sini, punya aku meninggal, anda akan di dalam kain kafan aku. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita sabarkan ada amaliyah yang kawa kita istiqamah hingga sampai tangan kita semua meninggal dunia kelak. Apakah kita
misalkan kawa istiqomahnya di dalam menghidupkan sunnahnya Rasulullah SAW yang paling nyaman aja, pokoknya kita perhatian di ketika kita masuk langgar batis kanan, keluar langgar batis kiri, itu aja yang kawa kita istiqomah. Mungkin baca Al-Quran misalkan setiap hari asa sibuk, menurut kita nih, kita ini sibuk benar, padahal namanya kita cari waktu, itulah kita luangkan waktu, insya Allah ada waktu hendak membaca Al-Quran itu. Tapi menurut kita itu sibuk, ayo sebutin barang ada amaliyah yang kawa kita istiqomah di dalam kehidupan kita sampai kawa kita meninggal dunia. Yang ditakuni lawan malaikat, ujar malaikat, fulan bin fulan, ikan ketika hidup di dunia semalam ngapa nang kawa ikan istiqomahi? Ujar sidin, ulun kada banyak, ulun setiap hendak masuk langgar, hendak masuk masjid, hendak masuk rumah, itu ulun biasanya pakai batis kanan. Keluar daripada langgar, masjid atau rumah, pakai batis kiri. Itu aja, itu akan menjadikan kita mendapatkan kasih sayang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa engkau menghidupkan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di keluarga kita pada anak-anak kita, juga kita pada dunia kita. Pokoknya kita masuk rumah, kita nyatakan kada ingat ayo kita keluar bareng setelah apa mengkodok. Sudah masuk rumah, udah kita kada ingat aku tadi batis kanan ke batis kiri kan masuk rumah tadi, aku tadi batis kanan ke batis kiri kan masuk ke langgar tadi. Ayo duduk kita cuma kada jauh juga, cuma duduk habis. Mungkin kita sudah terbiasa kayak itu, insya Allah baik-baik aja gitu dah. Keingatan ya terus setiap masuk rumah batis kanan. Kenapa? Karena terbiasa. Kemudian kita terbiasa di dalam sunnahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang bahari itu pernah kita dikisahkan guru-guru kita, ujar sidin, ada seorang menangis di samping masjid, ditakoni kenapa pian menangis? Ujar bertakon tadi, anak pian gak meninggal dunia atau bini pian gak kecelakaan atau kenapa? Ujar anakku masih hidup, biniku sehat-sehat aja. Yang aku tangiskan, ujar sidin, aku pas tahatan keluar daripada masjid tadi, kada ingat lagi sunnahnya Rasulullah SAW keluar atau masuk daripada masjid, pas tahatan keluar tersebut batis kanan. Padahal keluar masjid batis kenapa ya? Batis kiri. Masuk ke masjid batis kanan, itu lagi justru aku kada ingat dengan sunnahnya Rasulullah SAW. Kawa mereka meneteskan air mata karena sebab lalai atau lupa daripada sunnahnya Rasulullah SAW. Dan sunnah Rasulullah ini mungkin menurut kita enteng aja, tapi ujar guru-guru kita, seenteng-entengnya sunnah Rasulullah itu adalah besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayo kita sama-sama, mungkin kawa sama-sama di langgar ini, kawa sama-sama sekampungan, kawa menghidupkan sunnah Rasulullah, maka kampung tersebut pasti akan mendapatkan pandangan khusus daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sudah meninggal, kawalah Rasulullah melihat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai sekarang beliau masih hidup. Sidin setiap melihat lawan umat-umat sidin kawan melihat lawan kita, namun kita tak lawan sidin, kecuali jikalau mata kita ini terpelihara daripada setiap kemaksiatan, maka akan mudah bermimpi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia Rasulullah melihat lawan kita, itu si Ahmad kepada Rasulullah, itu si ini, itu si Naufal, itu dan Rasulullah melihat. Bahkan salawat yang kita baca untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, ruhku akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke jasadku sehingga aku balas salawat tersebut kepada fulan bin fulan.
Rasulullah SAW mengetahui siapa yang bersalawat kepada Sirin. Bukan hanya orang itu yang diketahui beliau, bahkan abah Sirin pun akan diketahui. Misalkan yang bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW, Muhammad bin Abdurrahman, misal Muhammad bin Abdurrahman, maka Muhammad bin Abdurrahman tersebut akan disodorkan namanya kepada Nabi Muhammad SAW. Nama inya yang bersalawat dan nama abah yang bersalawat tersebut. Apalagi bentuk baktinya kita kepada kuitan kita adalah dengan kita bersalawat kepada Rasulullah SAW. Berkat salawatnya kita kepada Rasulullah, nama abah kita ada di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad wa salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa apalagi yang kawa menghubungi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain kita kawa menghidupkan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bahagian yang ketiga yaitu membaca Al-Quran. Syukur-syukur kita kawa misalkan setiap bulan kawa khatam Quran. Nah, ini kita bikin lawan ibu-ibu Pak. Setiap hari Sabtu itu biasanya pagi belajaran lawan ibu-ibu mengajian. Jadi kami ini habis mengaji itu membagi juz, misalkan ulun juz 1, abah juz 2, karena ibu-ibu yang lain itu berbagi juz sampai juz 17 malam. Nah, ini minggu kedua pulang kami bagi pulang dari juz 18 sampai juz 30. Nah, jadi setiap 2 minggu sekali kami hataman Al-Quran. Nah, jadi adalah misalkan kita itu target setiap bulan sekali kah atau setiap 2 bulan sekali kah khatam Al-Quran. Bahkan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu arba, beliau jikalau khatam Al-Quran itu anak-anak sidin, keluarga sidin itu dibawa sidin. Kenapa? Ujar sidin, di ketika khatam Al-Quran ini adalah waktu mustajabud da'awat, waktu dikabulkannya doa-doanya kita. Apapun hajatnya kita, hajat dunia, hajat akhirat kah, di ketika khatam Al-Quran di sana akan dikabulkan setiap doa daripada hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bawah isi dia tahulah punya anak daripada Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik itu pernah didoakan lawan Rasulullah, pernah didoakan oleh Rasulullah, mudah-mudahan udah sidin Allah luaskan rezeki kami. Kabul ya Rasulullah, sidin bisi kebun doa. Kebun sidin, kebun Sayyidina Anas bin Malik ini setiap tahun 2 kali panen. Nah, biasanya orang di samping menyamping sidin itu setahun sekali panen. Ada Sayyidina Anas bin Malik berkat doa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tahun 2 kali panen. Kemudian didoakan lawan Rasulullah pulang. Didoakan lawan Rasulullah supaya banyak anak. Diriwayatkan bahwasanya anak sidin bukan cucu sidin lain lah. Anaknya Sayyidina Anas bin Malik itu lebih daripada 100 anak sidin. La ilaha illallah. Kemudian umur sidin dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 4 didoakan oleh Rasulullah, panjang umur, apalagi luas rezeki, anak banyak, dan terakhir didoakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan ujar Rasulullah ikan termasuk daripada penghuni ahli syurga. Maka yang keempat ini, doa yang keempat ini ujar Sayyidina Anas bin Malik, aku mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar dikabulkan lawan Allah masuk ke dalam syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita segerakan pula masuk ke dalam syurga bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pernah Habib Umar itu dia sedang menceritakan tentang tafsir surat Al-Waqi'ah, menceritakan tentang syurga. Jadi perhatian sedang menceritakan tentang syurga, ujar sedang di dalam syurga itu ada lagi kisyir. Tahu kisyir? Kisyir itu kulit dari buah-buahan. Kada perlu lagi dengan gimana, dengan tempat sampahnya itu. Jadi ketika kita misalkan hendak makan durian, kira-kira ada di surga durian lah, lebih daripada durian di surga. Setiap kita makan, suapan yang pertama, yang kedua itu lebih nyaman daripada suapan yang pertama. Ujar Habib Umar, di dalam surga kada ada lagi bekas kisyir,
kulit daripada buah-buahan tersebut. Misalkan kita hendak makan mangga, mangganya langsung terkupas. Hendak makan buah durian, duriannya langsung terkupas. Bahkan ada unta, burung yang kayak unta ganalnya. Ujar Rasulullah, di surga itu ada burung yang kayak unta ganalnya, terbang unta tersebut, burung tersebut. Di ketika penghuni surga itu ingin memakan burung yang terbang tersebut, langsung masywi, langsung berubah menjadi burung panggang. Gitu. Habis dimakan, tinggal tulang aja lagi, langsung yang asalnya tulang ini langsung berubah dari burung tadi melanjutkan perjalanan. Gitu. Salah satu yang memakan burung tersebut, ujar Rasulullah SAW, adalah Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Burung, ketika kita melihat di atas surga itu terbang, hendak terbersit dalam hati, makan burung itu langsung terhidang di hadapan kita. Habis dimakan langsung terbang lagi basah. Melanjutkan perjalanan. Ya Allah, mudah-mudahan Allah masukkan kita ke dalam surga, ya Allah. Kemudian bahagian yang keempat yaitu tafakkur dan muraqabah. Tafakkur dan muraqabah. Maka hendaklah engkau pikirkan akan segala dosamu dan kesalahanmu. Jadi yang kita pikirkan habis membaca Al-Quran, kita merenung satu mat. Nah, apa yang kita renungkan? Yang kita renungkan apa? Jualannya kita kah? Disuruh tafakkur, merenung satu mat. Nah, berpikir mata kita merenungi apa? Merenungi pacar kan? Ada bunyi pacaran. La ilaha illallah. Merenungi bini orang kan? Yang direnungi adalah dosa-dosanya kita. Dosa kita pernah menyambati orang, dosa kita pernah melihat sesuatu yang diharamkan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dan kesalahanmu dan kejahatanmu dan taksirmu pada berbuat ibadah. Merasa kita kurang di dalam menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ulun kurang khusyuk di dalam sembahyang. Ya Allah, ulun kurang khusyuk di dalam membaca Al-Qur'anul Karim. Itu yang kita pikirkan, supaya engkau jauh daripada segala kejahatan itu serta taubat kepada Allah Ta'ala, dan supaya engkau bersungguh-sungguh berbuat ibadah. Munya kita memikirkan lawan dosa-dosa kita yang pernah kita lakukan, insya Allah kada bakalan lagi tercebur kepada dosa tersebut. Niat taubat kepada Allah. Arti taubat namanya kembali kepada Allah dan tidak sama sekali mengulangi daripada dosa tersebut. Mudah-mudahan Allah ampuni setiap dosa-dosa kita. Sedikit bergerak. Dan lagi pikirkan olehmu akan suatu yang mendatangkan bagi yang membawa siksa Allah, yang sangat sakit dan murkanya yang sangat besar. Merenung kita, munya aku masih melakukan dosa, pacangan masuk ke dalam nerakanya Allah. Dalam neraka tersebut macam-macam, ada setrikaan, ada gergaji, apalagi yang kayak pukul duri-duri itu Pak, diputar lawan malaikat, kena kepala pecah, kembali pulang kepalanya. Itu kan siksaan di dalam api neraka. Haus dalam api neraka, ketika minum daripada air yang dalam api neraka tersebut, hancur langsung beruntungan. La ilaha illallah. Kuatlah kita. Makanya doa yang mencak kita baca habis Jumatan. Ilahi ilas tulil firdausi ahlan wala
Allah kada kuat ya Allah. Seandainya pian masukkan ulun ke dalam api neraka pian kada kuat ya Allah, kada kuat. Seandainya setetes saja api neraka itu bocor, setetes seujung kuku jatuh ke dunia, maka seluruh dunia akan hancur saking panasnya api neraka tersebut. Maka bagaimana badan seseorang jika dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jadikan kita termasuk daripada penghuni syurga Allah, dan mudah-mudahan kita seberapaan selamat dunia wal akhirah, bahagia dunia wal akhirah, sukses dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita seberapaan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, berkumpul bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Firdaus بغير حساب. آمين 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 يا رب العالمين. على هذه النية وعلى كل من به أسلافنا الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kemudian sedikit kita bertahlil, kita hadiahkan kepada seluruh keluarga dan guru-guru kita yang telah mendahului kita, dan kita hadiahkan kepada seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah meninggal dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيب سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. حضرتك
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi 'ilmillah. Salatan wa salaman daiman bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marrah. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawabana qara'na wa ma هللنا وما صبحنا وما صلينا وسلمنا على النبي صلى الله عليه وسلم وما قلنا وما عملنا من أفعال الخيرات ومن جميع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهديها إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولأزواجنا ولزوجاتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأهلنا ولأهل بيتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمن علمناه ولسلطاننا ولذوي الحقوق علينا ولمن أصحابك في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح أسراتنا يا الله خصوصا إلى أرواح أهلنا يا الله ونخص خصوصا إلى أرواح من تأسس في هذا المصلى وإلى أرواح من أنفق في هذا المصلى اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم أوصل اللهم ثواب ذلك من إليهم اللهم احشرنا وإياهم في زمرة النبيين مع الشهداء والصالحين وأسكننا وإياهم مع السابقين أعلى فرادس الجنان خالدين من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين وافعل كذلك بوالدنا وذريتنا وأحبابنا ليوم الدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا